shvngbe svng pà mvrá yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we angcǿ angcèrì shvngbeí Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng vtoshì leq lunnøng. Shvngøt shvlá ní nì taq shøq angni vhøm we bvdó vceng lùngshà yv̀ng rvwà kèní vshaq mè nlvk onpà. Shvngøt shvlá shø̀m nì taq shøq angni vhøm we bvdó vceng Jubili rvwà kèní pè Yeli Dui. Shvngøt shvlá shø̀m nì taq shøq angni vhøm we bvdó vceng lùngshà yv̀ng rvwà kèní mè Nubàn nvng yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we angcǿ angcèrì shvngbe dvpvt vjú røtnàí. Dvciq lvpat gønshaq angkàng pà gø wáe lúnò pè nøngmaq Gvray nà bø̀ng svng shvgùn shvringì nø nv́mlat taq oqà wàìe. Yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng shèmvnò. Cv́n dvtut ya nvcǿ nvcèrìí wàò we bv̀nlì shvngbe kaq svng gø shèmvnà daqò. Ya nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng dvkøm dvté yv̀ngà we angpè angmè maq svng gø shèmvnàò. Yvnv́r vdùng shøq angni vhøm we gǿ ràmì dvdamò we bv̀nlì rì nvng walv́m wàò we bv̀nlì rì shvngbe kaq gø shèmvnà daqò wàì nø chutchv́ng kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní røtnimshàìe. Amen.